Adishatz monde, uei Eveniments qu'ei en Biarn, a Sent Pè de Lèren, un moment hòrt de l'annada organizat peus Chancaires de Sent Pè, qui s'apèra lo Printemps de l'Arribèra. Despuish 2007, lo Printemps de l'Arribèra qu'a creishut entà auherir un vertadèr eveniment gigant de quate dias a l'entorn de la cultura nosta. Mes quin aqueth hestau qui hica en valor la cultura tradicionau mes pas sonque a traucat la nosta epòca dab ua escaduda creishenta? La responsa en imatge. Qu'ei la 17au edicion. Qu'avem començat petits, pr'amor a la debuta qu'avem avut enveja de har dus o tres concertòts atau dab quauques grops. Mes après, l'idèa qu'ei vienut de har tanben un hèit pedagogic drin e hestiu a l'entorn de la lenga. E donc aquí qu'avem començat a urucar dab los regents, e de urucar, de urucar, qu'avem escòlas e escòlas qui vienen passar dus o tres dias aquí, tanben d'enténer la lenga, cantar, dançar. E d'on vien aqueth estrambòrd de las chancas? Lavetz, qu'ei quauquarren d'incredible. Lo regent de 1948 que balhèva tanben cors lo ser. E donc, un dia, qu'a avut l'idèa de har pujar tres o quatre tà ensajar sus chancas, e qu'ei partit d'aquí. E adara que marcha tostemps, qu'avem vist los petitons uei au Printemps de l'Arribèra qui pujan sus las chancas, qui dançan, qui hèn un espectacle. Qu'ei çò qui te hè a tu? Que'm balha ua emocion hèra grana, pr'amor la chanca, bon, qu'ei vertat qu'ei la mia vita, mes de véder aqueth utís aquí qu'a tostemps ua magia, qu'ei tostemps quauquarren qui balha enveja de's passejar, d'anar véder lo monde d'ua auta faiçon, voilà, qu'ei aquò qui balha ua emocion hèra grana. Maurici, despuish quant de temps ès a l'associacion deus Chancaires? Qu'èi començat a dançar sus las chancas qu'aví 5 ans. Si calculi plan, que va har 30 ans, a pus près, adara. Qu'ei çò qui hè qui i a tot un hèish de joens com tu qui an coneishut lo hestenau petit e qui son adara a ajudar, qui son a participar, qu'ei ua beròia escaduda aquiu a Sent Pè de Lèren. Quiò, qu'ei un engatjament de totas e tots, qu'ei dab la volontat, ben, de joens, de mensh joens tanben, de mei petits, de tot lo monde qui podem uei bastir lo hestau. L'enveja que vien de la volontat de voler har víver, har lusir la cultura nosta, qu'assajam de har au mei plan. Aqueth hestau qu'ei estat tostemps extraordinari, que soi valenta au hestenau e que'n soi contenta, pr'amor cada hestenau qu'ei ua edicion diferenta, pr'amor de çò qui vivem amassas, de çò qui's basteish ací collectivament e de véder las generacions qui avançan, los mainats, los petitons, los nenès, e puish que pujan, que pujan, que prenen responsabilitats, que son autorizats a préner responsabilitats, e jo que tròbi qu'ei ua hèra bona escòla, un hèra bon aprentissatge de s'arretrobar dab un president qui a un vintenat d'annadas, uei, e de l'aver vist tot nenè. E'ns pòs contar un beròi sovier qu'as deu hestenau? Que n'èi mantuns, un beròi sovier, que vau parlar de çò que vienem de har adara, qu'ei a díser la caça aus tresòrs qui vienem d'organizar dab los mainatges, donc cambia drin d'ambient, jo que tribalhi la setmana en lo mitan escolar e qu'ei vertat que de participar a l'organizacion de jòcs taus mainatges de faiçon diferenta, ben, que pla tanben, voilà, que vienem de har descobrir aus mainatges qui son vienuts, ben, drin l'ambient deu hestau, e que viven un bon moment diferent de çò que pòt estar a còps la vita de tot dia e l'escòla. Los mei bons soviers tà jo que son los viscuts tà la jornada deus còches, pr'amor qu'ei tostemps un plaser de véder la hardiessa deus mainats tà viéner aciu, que i a enqüèra ier un CM2 qui'm disè: «Ah, mes qu'ei lhèu lo darrèr còp que vau viéner aciu au Printemps de la Ribèra.» Donc, pensi que son aquestes los mei bons soviers. E aquò qu'ei geniau, pr'amor l'aviéner de la cultura nosta que son eths. Bon matin, adiu. Ei ua beròia edicion, aqueth 17au hestenau deu Printemps de la Ribèra. Conhit de monde, tres jornadas, lo centre de léser, las EHPAD, los escolans, dijaus, divés, 1800 personas, 1800 mainatges, e los acompanhants, tot aquò, just 2000 personas pendent las diadas deu Printemps, dimèrcs, dijaus, divés. Projèctes de tot ordi autorn de la cultura e la lenga nosta, deus mainatges qui crean la lenga e la nosta cultura e qui la passan a d'autes mainatges. Sus l'empont qu'èran tostemps projèctes pedagogics, transmission de mainatge a mainatge, de mainatge artista a mainatge espectator. Tot aquerò qu'èra ua grana, grana escaduda. Qu'èm contents e contentas. Qu'avem avut hèra de valentas e valents entà s'i har despuish un bon mes e despuish 15 dias, tot jorn, tot dia qu'i èm aquí. Que sentim la fatiga pr'amor qu'èm au cap, qu'èm au cap de tot aquò, mes qu'avem honhat tà que la hèsta sia bròia e que pensi qu'avem perpausat un contienut sancèr, pregond, generós, arcuelhent e qui permeti, b'at espèri, a tot cadun de s'identificar a la nosta cultura, a la nosta lenga e a's díser que uei lo dia aquerò qu'ei necessari, que's hè besonh, que s'at cau entà víver ací e tà's poder reinventar de cap a doman. Que l'avètz comprés, ua capacitat a transméter a las joenas generacions e ua diversitat de las activitats perpausadas que son los dus elements qui hèn l'escaduda deu Printemps de la Ribèra despuish 17 ans. Aqueth eveniment qu'ei acabat, brave monde, e qu'averèi lo plaser de v'arretrobar tà un navèth numèro lo còp qui vien. A benlèu!